Hai Tamaya, lagi sakit? Ya, Sakit apa sayang? si batuk. Oh, sakit batuk. Terus badannya panas juga ya, demam ya? Iya, Cepat sembuh sayang ya. iya, Tapi masih semangat Tamaranya. Yeay, I love you sayang. Tapi mami minta nggak boleh main keluar dulu ya. Mainnya di rumah dulu sama mami sama Didi bisa? ya, Iya, cepat sembuh sayang ya. iya. I love you. Dadah.